Boleh. Oke terus selamat malam saudara di Rajawali VZ BREWOG Audio. Enam puluh sub Medan. Seperti apa suaranya tuh? Penasaran, waduh penasaran, aku penasaran kawan.
Rawajali Misi Surabaya Victory DJ Kapret Tuku gulali nang Karanganyar iki lho Raja Wali asli arek Gunung Anyar.
dari Sidoarjo. Ayo Kang Mas Bu, korek di sini dulu ya. Power Jessica Sidoarjo. Ayo Mas, di sini. Satu, dua, tiga, empat, wow. Oke.